أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم زدنا علما وفهما والحكمة والصلاح اللهم دولة الكتاب والصلاة شباب وسلم استمع حتى لسنا وحكمة واسع به فهما من حولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم صل على فتح العارفين Qala al-musannifu wa syarihuna rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihim wa bi'ulumihim fid daraini amin ya rabbal alamin. Wa la yastaqbilul qiblata wa la yastadbiruha adban fil bunyani wa yahrumani bis sahara'i qala sallallahu alaihi wasallam iza ataitumul ghaita fala tastaqbilul qiblata wala tastadbiruha bi baulin wala ghaitin walakin syariqu au gharribu. Rawahu Syekhani wa rawiya aidan annahu sallallahu alaihi wasallam qada hajatahu fi baiti Hafsah mustaqbilas syami mustadbiral ka'bati. Warawiya Ibnu Majah wa ghairuhu bi isnadi hasanin kama qalahu fi syarhil muhadzabi annahu alaihi salatu wassalam dzukira indahu annan nasa yukarrihuna istiqbalal qiblati bi furujihim aw qad fa'aluha hawilu bi maq'adati ilal qiblati. Fajama'a Syafi'i radhiyallahu anhu baina hadhil ahadis bihamli awwaliha al-mufidi litahrimi ala sahra'i li'annaha li sa'atiha la yashqu fiha ijtinabu istiqbali wal istidbari bi khilafil bunyani faqad yashqu fihi ijtinabu dzalik ilah. Bismillahirrahmanirrahim. Wala yastaqbilul qiblata wala yastadbiruha. Dan tidak menghadap ianya seseorang akan kiblat dan tidak membelakangi ianya seseorang akannya kiblat. Adban fil bunyani, karena adab fil bunyani di dalam bangunan. Karena adab fil bunyani di dalam bangunan. Wa yahrumani, dan haramlah oleh keduanya menghadap dan membelakangi bisahra'i, di padang, di lapangan. Dan haramlah oleh keduanya menghadap dan membelakangi bisahra'i, di padang ataupun di lapangan. Jadi nyo bahagian daripada adab dalam qada hajat, buang air besar dan buang air kecil. BAB dengan BAK. Nyo menan? Kawaknya? Nyo? BAB dengan BAK. Jadi bahagian daripada adab dalam buang air besar, ketika buang air besar dan buang air kecil, kita itu tidak boleh untuk menghadap kiblat dan tidak boleh membelakangi kiblat. Bahkan karena adab fil bunyani, di dalam bangunan. Jadi seandainya kita itu melakukan qada hajat, toh'i ataupun toh'e yang tempatnya ada di dalam bangunan, maka nyo hanggebi menghadap kiblat dan hanggebi membelakangi kiblat karena adab. Timunyo karena adab, nyo bahagian daripada sunnah. Sunnah. Di sunnah terhadap kitanya hotel di dalam bangunan dalam keadaan mengqadha hajat, toh'i ataupun toh'e, nyo hanggebi menghadap kiblat dan hanggebi membelakangi kiblat. Wa yahrumani bis sahra, dan haram menghadap kiblat dan membelakangi kiblat di lapangan.
Menyo seandainya qada hajatnya di lapangan, di dalam padang, pada tempat yang hampar, tanah yang luas, maka hukumnya bukan adab, tapi haram. Haram katanya bila tatoi ataupun tatoe menghadap ke DOK, menghadap ke DOK kiblat ataupun membelakangi kiblat menyo di dalam padang. Menyo dalam bangunan, hukumnya sunnah untuk baik terhadap. Kaya menyatakan dalam qauluhu qiblat ai ainal Ka'bah. Jadi maksud buno nu pegah hang gebi menghadap kiblat adalah hang gebi hadap in Ka'bah. In Ka'bah. Walau bil ijtihad. Walaupun berarti in Ka'bah buno dengan jalan ijtihad. Dengan jalan ijtihad. Karena bagi kitanya urang yang jauh daripada Ka'bah, bagi contoh ini kita di Aceh, nyok untuk terhadap in Ka'bah secara langsung memang dengan kasat mata mungkin handi. Kaya kan hantar tepat kiblat. Makanya hino nyok in kiblat hino walaupun dengan ijtihad. Berarti tarumpok in kiblat walau dengan ijtihad. La jihatuha. Bukan arahnya kiblat menurut pendapat yang kuat. Bukan arah kiblat. Karena punya arah kiblat, maka dengan arah kiblat noh barat. Maka di mana barat, nyo hanjit terhadap. Tapi kanyan maksudnya yang hanjit terhadap ini punya dalam bangunan hukumnya adalah makruh. Punya terjadi dalam padang, dalam lapangan hukumnya haram adalah in kiblat. In Ka'bah langsung. Makanya bak sembahyang juga lagi. Yang katanya orang dah sembahyang, kanya menghadap kepada kiblat. Yang menghadapnya pertama menghadap kiblat. In kiblat. Cuma kita dengan jalan ijtihad. Karena bukan berada di depan Ka'bah. Berarti in Ka'bah yang kita hadap. Tapi karena bukan berada di depan Ka'bah, makanya dengan jalan ijtihad. Wa kharaja biha Baitul Maqdis. Keluar dengannya kiblat oleh Baitul Maqdis. Guna in Ka'bah, tekun in Ka'bah. Keluar dengannya in Ka'bah oleh Baitul Maqdis. Fa istiqbaluhu wa istidbaruhu makruhun ma'a adami satir. Maka bermula menghadapnya Baitul Maqdis dan membelakanginya Baitul Maqdis itu makruh beserta tiada satir, tiada penutup. Jadi yang hanggebi hadap buno adalah in Ka'bah. Itibit ju dengan kiblat. Itulah orangnya yang kiblat ada in Ka'bah kedi. Maka itibit laju adalah Baitul Maqdis. Palestina kedi terhadap. Bak Masjidil Aqsa kedi. Kaya kan? Yang terhadap kedi Masjidil Aqsa ataupun membelakangi Masjidil Aqsa di dalam bangunan buno beserta hana satir juga kan? Yang hukumnya adalah makruh. Makruh. Kan haram makruh. Wa yukrahu istiqbalul kamari, dan makruh oleh menuntut hadap bulan. La istidbaruhuma. Yang gimana? Kamaraini ya. Di kamaraini berarti matahari dan bulan. Dan dimakruhkan akan menghadap 2 bulan mungkin. Berarti matahari dan bulan dan tidak membelakangi keduanya. Jadi menyo menghadap bulan nyo hukumnya makruh. Makruh. Menyo membelakangi bulan, membelakangi matahari nyo hana makruh. Berarti yang makruh adalah menghadap bulan dan menghadap matahari. Di mana dalil tunggu dan pegah atas kepegahnya dan hukum sanaf? Qala sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza ataitumul ghaid," apabila kamu datang, al-ghaid akan WC. Apabila kamu datang al-ghaid akan WC, fala tastaqbilul qiblata, maka jangan engkau hadap akan kiblat. Wala tastadbiruha, dan jangan engkau belakangi akannya kiblat. Bibaulin, dengan kencing. Wala ghaid, dan dengan berak.
Walakin akan tetapi syarriqu au gharribu. Munyo takun le gitu syarikunya pe amar. Berarti timur olehmu. Mana timur olehmu? Menghadap timur olehmu, ya. Menghadap timur olehmu au gharribu ataupun menghadap barat olehmu. Rawahu Syaikhani telah meriwayat akannya hadis oleh dua drosyekh. Ya. Jadi tunggu dalil, ya, nah dalil yang bahwasanya hanggebi hadap kepada kiblat dan hanggebi membelakangi kiblat. Nah dalil itulah nekun li Rasulullah apabila getanyo tatamong ke dalam WC nyo fala tastaqbilul kiblat, hanggebi menghadap kepada kiblat dan hanggebi membelakangi kepada kiblat dengan kencing dan tidak dengan berak. Tapi nyo tekun bibolin wala ghaitin huwa ala lafun wan nashru muratab. Lafun dan nashru muratab. Tilafun, nyo lafun nashru muratab berarti disebut dia secara susunan tertib. Nah sabot untuk lafun nashrul musyawat. Nyan hana tertib. Makanya wata geploh hino kiban makna bibolin wala ghaitin la tastaqbiluha bibolin. Berarti jangan engkau hadap akan kiblat dengan kencing. Berarti tetoknya berarti menghadap kiblat. Wala tastadbiruha bi ghaid. Berarti menyebab ghaidnya itamong ba hangbi membelakangi. Dengan puang membelakangi dengan berak. Ya. Yang mana? Jadi menyebab kedibab menghadap dengan kencing. Menyebab membelakangi dengan ghaid. Ya hangbi. Bagaimana? Pakamunan yang dia kepada makna haji. Ya kan? Li'annal istiqbal karena bawaslu menghadap ja'alu syai' itu menjadikan sesuatu qibalatal wajhi di depan wajah. Menjadikan sesuatu di depan wajahnya menghadap itu. Menjadikan sesuatu di depan wajah. Hadapan wajah menjadikan sesuatu akan hadapan wajah yang ke menghadap. Jadi makanya benar saya datang nan center kedayon gu center kedayon baik ke dia kiblat tanya baik terhadap ke dia kiblat nyan yang gebi tahu kan. Wa istidbaru dan bermula karena bahwa sungguhnya membelakangi ja'alu syai' menjadikan sesuatu jihata duburihi akan jihad dubur. Mula jihad dubur, jihad belakangnya seseorang, jihad belakangnya seseorang. Makanya hanggebi pelikut kiblat. Toh. Berarti munyo dato hanggebi atai kun peke kan mena berarti kan kedeh ke munyo toe. Tapi kedeh. Tengok membelakangi pelikut kiblat. Karena nyo punggungnya berarti yang terjadikan berarti kepada kiblat kedeh. Makanya tak kedi hino munyo kedi lagayan yang jid ke surah haji hanggebi menghadap kiblat dengan kencing dan hanggebi mempelangi kiblat dengan ghaid dengan berak. Falawis takbala, maka jika menghadap ianya seorang watarud dan berak ianya seseorang ataupun istadbar membelakangi ia seorang wabala dan kencing ia seorang lam yahrum, istilah tidak haram. Nampak? Mesti tatok nunggu. Tatok mesti kiblat kedai ke tatok nyo hana haram. Hana haram nanti terbalik. Tengok tatok kedai ke kiblat. Kedai ke muka dia kedai ke. Tapi punggung dia kedai likut. Ya kan? Hai mu kedai ke punggung likut, bukan punggung ke je. Likut kedai. Jadi nya hana pu. Cuma yang jadi masalah benar bak tarutnya kebiasaan umumnya kata tu dibi. Tatok hana dibi. Hai dibi nya hinan lom. Hinan lom karena munyo urun tu urun tu hana dibi. Na tom miron tu hana dibi angku Syarif Fadi. Nah. Hana cabe nah hana dibi. Makanya tu hino yang jadi masalah hino tu. Ya. Makanya munyo seandainya kalau jatuh dak beku kedeh hol yang terputar long ke kedeh nyan hana pu. Kale berarti nyo ka tempatkan. Berarti taikun menghadap muka. Berarti watai tu haji menghadap kiblat.
Dalam padang hukumnya haram, dalam bangunan hukumnya makruh tu. Bahkan pendapat yang kuat khilaf aula ke makruh. Khilaf aula makruh sama tingkatan di dua. Cuma beda saja cara memperoleh hukumnya. Kan? Berarti menyo tegedi to nyo kan menghadap membelakangi hangui pelikut kiblat. Mana berarti tengok kedai ke. Menyo surah kiblat ni berarti tengok kedai ke dia to punggung kedai nyan hanjit ya haram. Mamu yo tegedi utai to kedai ke dia. Yang apa? Hana haram. Yang betul iya. Mang fikir ke dah kebanjaran kau tu betul iya. Fikir ke dah. Kau kan kau ni praktek juga kebanjaran tu betul iya. Adapun mana? Ngat bet haram. Pun tu iya je lah. Kudai pergi. Tu iya. Oleh yang tu pergi ke dia mah. Menan. Balik-balik lah. Ina. Kengkang kau dah jak. Pokoknya hukum ni bet haram. Ka. Bunuh kepegang hang lebih menghadap dengan kencing dan hang lebih membelakangi dengan berak. Kibancit ni oleh Nabi walakin syarriku au gharibu. Akan tetapi menghadap ke timur ataupun menghadap ke barat. Menghadap ke timur ataupun menghadap ke barat. Tidak kata syarriku. Syariku. Berarti bunuh konyo hang lebih menghadap kiblat ada tak iya? Berarti giyu menghadap gede. Oh punya 4,000 kiblat 4,000. Berarti giyu hadap okey. Kiblat hang lebih belakang kiblat. Nampak mah? Yang matang kaitan dengan lafaz bunuh cik ya. Ka. Kiban makna syariku au gharibu mailu ke pegah. Condong olehmu. An ainil Ka'bah ila jihatil masyriq. Daripada in Ka'bah kepada jihad timur. Jihad tibit mataura. Au ila jihatil maghrib ataupun kepada jihad maghrib. Kepada tempat tibit mataura. Berarti gi condong daripada in Ka'bah kepada jihad ilub mataura. Wa huwa khitabun khasun biman qiblatuhum junub. Dianya itu khitab yang khusus dengan siman yang bermula kiblat mereka itu junub. Junub apa? Utara. Seperti ahli Madinah Syarifah. Au shimal ataupun kiri. Seperti ahli Adnan. Karena bahawa sungguh mereka itu tidak keluar oleh mereka itu daripada in kiblat. Junub selatan, shimal utara. Junub. Selatan. Berarti shimal utara. Dianya itu khitab yang khusus dengan siman yang bermula kiblat mereka itu selatan. Lagi contoh ahli Madinah yang Syarifah. Ataupun kiblat mereka itu utara seperti ahli Adnan. Karena sungguh mereka itu tidak keluar mereka itu daripada in kiblat. Jikalau menghadap ke timur ataupun menghadap ke barat. Dengan sebalik seumpama ahli Mesir daripada siman-siman yang bermula kiblat mereka itu masyriq. Dan ahli Sindi daripada siman yang kiblat mereka itu maghrib. Yambat. Jadi nyo hadis riwayat dua drosyah itulah Imam Bukhari dan Muslim. Warawiyah aidan dan telah meriwayat oleh dua drosyah aidan pula annahu sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam qada hajatahu fi baiti Hafsah. Itu mengqada ianya Nabi akan hajatnya Nabi fi baitil Hafsah, di dalam rumah Hafsah. Hafsah mustaqbil Syam, yang menghadap mustaqbil Syami
akan menghadap Syam. Syamnya pula Syria, negara Syria, mustadbiral Ka'bah, lagi yang membelakangi Ka'bah. Warawiyah Ibnu Majah dan telah meriwayat oleh Ibnu Majah dan selain Ibnu Majah dengan isnad yang hasan, onyo atau ke. Yang kali. Ini juga ada riwayat yang lain oleh dua Rasul. Le Nabi nyona qada hajat di dalam rumah Hafsah, yang mana le Nabi menghadap ke Syam, membelakangi Ka'bah. Berarti hadap ke negara Syam dan membelakangi Ka'bah. Yang lagi yang cara Nabi qada hajat. Ya. Kah. Nak melentang oh. Kamu melentang ah? Kamu melentang leng hadi likut benda kalian. Kaji kalau lauki le. Warawiyah Ibnu Majah dan telah meriwayat oleh Ibnu Majah dan selainnya Ibnu Majah dengan isnad hasan, kama qalahu fi syarhil muhadzab, sebagaimana barang telah berkata ianya Imam Nawawi akannya barang dalam syarah muhadzab, annahu sesungguhnya Nabi alaihi salatu wasalam, sabit datinya Nabi itu rahmat dan sejahtera, zukira indahu, itu diceritakan indahu di sisinya Nabi, annan nasa, sesungguhnya manusia, yukarrihuna, itu benci oleh mereka itu manusia, istiqbalal qiblati, akan menghadap kiblat, bi furujihim, dengan kemaluan mereka itu, aw qad fa'aluha, adakah sungguh telah memperbuat oleh mereka itu akannya bunuh benci menghadap kiblat, kan? Hawilu bi maq'adati, palingkan olehmu dengan tempat dudukku ilal kiblat, kepada kiblat. Paling olehmu dengan tempat dudukku kepada kiblat. Fajama'a Syafi'i, kemudian menghimpun oleh Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, baina hadhil ahadis, di antara ini segala hadis, kiban cara gehimpun, bihamli awaliha, dengan mempertanggung awal-awalnya hadis yang memberi faedah ianya awal hadis bagi tahrim, dia tu hak bertanggung ala sahara, di atas lapangan, ketika hajat di lapangan. Bagaimana? Liannaha, karena bahwa sesungguhnya sahara, lapangan, li sa'atiha, karena luasnya lapangan, la yashukku fiha, itu tidak musyikah, tidak kesulitan, fiha, padanya lapangan, ijtinabul istiqbali, oleh menjauhi menghadap, wal istidbar, dan oleh menjauhi membelakangi, bi khilafil bunyani, dengan sebalik bangunan, faqad yashukku fihi, maka sungguh kesulitan padanya bangunan, ijtinabu dzalik, oleh menjauhi demikian menghadap dan membelakangi. Ya, fayajudu fi'luhu, maka bolehlah oleh memperbuatnya, kama fa'alahu Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana barang yang telah memperbuat akannya barang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, li bayanil jawad, bagi penyata boleh. Wa in kanal ula lana tarkuhu, sekalipun adalah yang aula lana, bagi kita, sekalipun adalah yang aula, yang baik lana, bagi kita, tarkuhu, itu tinggalnya perbuatan. Oh no. Jadi dilikut pun nahadi Nabi, nepegali Nabi bila getanyo tamong dalam WC, hanggebi menghadap kiblat dan hanggebi membelakangi kiblat. Watetoi hanggebi hadap kiblat, watetoe hanggebi membelakangi kiblat. Kibancit guyu paling menyotoi, berarti kedai guyu hadap utimur, menyotoe guyu hadap ubarat, nyan berarti hadis riwayat dua Rasul. Kemudian dua Rasulnya juga nak riwayat hadis lain, le Nabi nan qada hajat, nan qada hajat le Nabi dalam rumah Hafsah, nan qada hajat le Nabi dalam rumah Hafsah, yang mana awatan qada hajat li Nabi dalam rumah Hafsah,
mustaqbil Syam. Berarti menghadap Syam. Syamnya berarti arah kiblat nah. Ha? Mustadbir al-Ka'bah lagi yang membelakangi Ka'bah. Kiblat arah Syam. Sebalik arah Ka'bah. Sama tu dah dia. Kau ada ke? Nyamban. Baik le. Syam pak le Syam le. Pak nang ro Syam le. Syria ke mesti arah pu mesti yan. Nyo meno le. Nah hadiah lain berarti le Nabi nan qada hajat dalam rumah Hafsah berarti menghadap nang ro Syam. Dan lagi yang membelakangi Ka'bah. Tim yang membelakangi Ka'bah, ha menghadap ke timur ah. Ya kan? Dia pelikut Ka'bah. Berarti ha hadap ke timur. Ha cik? Oh, tanya hino. Menala nya. Nyocit ya, nyocit. Bobek le ha, meno. Hadis cekalan pertentangan jipat. Hadis yang kedua riwayat Ibnu Majah dan Sa'id Ibnu Majah dengan Isnad Hasan. Nabi naurung cerita. Naurung cerita berarti bab Nabi. Naurung pegah bab Nabi. Naurung cerita berarti sebuah kejadian bab Nabi. Coba cerita pegah bab Nabi. Manusia dibenci awaknya untuk dihadap kepada kiblat dengan kemaluan mereka. Ya, yang cerita Nabi. Jadi urung watai ketoi dekun watai bol, watai kencing, nya benci menghadap kemaluan kepada Kaabah, kepada kiblat. Nya cerita apa Nabi? Tanya Rasulullah, awaqad fa'aluha? Apakah telah mengerjakan oleh mereka itu akannya? Puaknya kai pebut lagi ya? Hai manaji berarti buno benci untuk dihadap kepada kiblat dengan kemaluan? Kah? Oleh nekala Nabi, hawilu bimaqadati, palingkan olehmu berarti dengan tempat dudukku kepada kiblat. Bahawa tanya Nabi guyu hadap ro ke dia kiblat. Berarti kamu letak antara dua hadis. Dua hadis. Hadis dilekat ke pegahan ke hadap kiblat. Le Nabi no ka guyu paling ro dengan menghadap kiblat. Ha, kalau kamu letak dua hadis, maka le Imam Syafi'i. Ya kan? Dikumpulkan le Imam Syafi'i. Atau bila menentang ta'arud antara dua buah hadis, punya mungkin dapat tanggung, maka gayu bertanggung. Maka ini bedah Imam Syafi'i dikumpulkan oleh Imam Syafi'i antara hadis-hadis yang ta'arudnya, antara lebuh hadisnya. Gayu kan? Antara hadis gayu hadap kiblat dengan hadis hajat ada kiblat. Ka. Kiban cara bertanggung oleh Imam Syafi'i, mana bertanggung? Hadis yang pertama yang memberi faedah kepada hari menghadap kiblat, nya bertanggung bila qada hajat di lapangan, di tempat yang luas. Toh, kenekul Nabi, idza ataitumul ghaid fala tastaqbilul qiblata wala tastadbiruha bi baulin wala ghaitin. Nyan bertanggung hadis nyan. Gelarang untuk menghadap kiblat dengan kencing dan gelarang untuk membelakangi kiblat berarti dengan berak. Nya bertanggung nyan kepada hukum haram, itulah bila qada hajatnya di dalam padang. Pakai nak laksana haram. Bertanggung kepada haram bakso dalam padang. Karena luahnya lapangan, hana merasa kesulitan untuk menjauhi menghadap kiblat dan membelakangi kiblat. Hana kesulitan. Pakai karena narwa lingkup na tempat. Kayo kan? Dengan sebalik dalam bangunan. Maka punya dalam bangunan, nyo terjadi kesulitan. Terjadi kesulitan. Pak kesulitan untuk tak pergi odra tu kepada baik terhadap kiblat dan tak pergi odra baik tak belakangi kiblat pasal to'ek buno. Nyok merasa kesulitan. Maka karena buno merasa kesulitan, boleh getanya dalam bangunan untuk menghadap kiblat dan membelakangi kiblat. Ya, sebagaimana yang kan pebut le Nabi. Nyan bud yang kan pebut le Nabi.
yang adalah untuk bayan harus. Berarti yang sebagai syariat. Kan makna Nabi ni pupuk barang makruh. Kan makna Nabi ni pupuk barang khilaf aula. Tapi Nabi melakukan demikian, iaitulah untuk syariat. Berarti untuk menyatakan bahawa boleh. Tahu dalil? Watan ni pegang empat orang urun cerita. Hokak pernah urun cerita apa? Qadha haja fi baitil Hafsah. Di dalam la rumah kau kan? La rumah Hafsah. La rumah Hafsah. Menghadap ke Syam dan membelakangi Kaabah. Berarti munyo terkedi takalan ni no. Sedangkan bunuh ke pegah. Munyo bunuh hiu belakangi Kaabah pak no. Pak raid kanyo kan? Pilih. Ni kiban tangguh hadiah. Hadis larumuh. Kata hadis yang pertama, hadis la tastaqbilu. Kau kan? Olian yang nak pupuk Nabi tu larumuh Hafsah. Larumuh Hafsah. Berarti hadis larumuh Hafsah nya le Nabi ni menghadap kiblatnya. Menghadap kiblat. Berarti mustaqbil Syam berarti nya menghadap kiblat mana mustadbiral Kaabah membelakangi Kaabah bahasa raid berarti ya. Bila kala karena ngenyan yang menyatakan bahawa boleh. Nyo kan? Ino na nagapla. Nyan ban. Berarti hotel larumuh Hafsah berarti nyo ke hino gepuhimpun di antara segala hadis. Pakan li anna ibni Umar, karena sunya Ibnu Umar itu berkata, Tikun Ibnu Umar raqaitu yauman ala baiti Hafsah faraitu. Maka aku lihat akan Nabi SAW yaqdi hajatahu. Itu mengqadha ianya Nabi akan hajatnya Nabi mustaqbil Syam, menghadap negara Syam. Mustadbiral Kaabah, lagi yang membelakangi Kaabah. Berarti menghadap negara Syam angka membelakangi Kaabah ya. Berarti munyo membelakangi kiblat kenyo hanggebi munyo qadha hajat, munyo batoe. Tapi le Nabi ne belakangi. Kau kan? Nyo berarti hadisnya menandakan kepada apa? Boleh. Maka aku bertanggung ini. Pak aku bertanggung. Maka lagi aku bertanggung dari Imam Syafi'i. Menyatakan Kiban? Aku punya qadha hajat memang hana mesti. Tapi punya qadha hajat itu mandua. Kau kan? Tapi menyatakan nyo hanya untuk menandakan boleh le. Karena Nabi nan perbuat menan. Untuk bayan jawad, bayan boleh. Yang kalian Ibnu Umar. Hotel Nabi berada dalam rumah Hafsah. Berarti kejadian dalam bangunan kan? Dalam bangunan. Makanya kepegah ide hotel sapat le Imam Syafi'i untuk sahabat kepegah nisbah himpun ke untuk sahabat. Kan? Nyo hadis yang pertama yang gelarang untuk menghadap kepada kiblat dan gelarang untuk membelakangi kiblat itulah hukumnya haram. Nyawa surah dalam padang. Kaya dalam padang wayah rumani kan? Haram menghadap kiblat dan membelakangi kiblat di lapangan ataupun di padang. Pakon karena luasnya la yashiqu fiha. Itu mau kaedah malam marojid nah. Kaya kan al-asya' idza ittasa'a dakas. Kaya kan? Segala sesuatu apabila dia luas, maka hukumnya menjadi sempit. Tahu kan? Maka ni karena bunuh nak leluasa sehingga gepu berat hukum. Dah hukum di haram.
Mamunya dalam bangunan susah dalam bangunan untuk katanya tak pergi ordra tu untuk baik terhadap, maksudnya untuk baik terhadap kiblat, baik terbelakangi kiblat, no susah. Makanya dibolehkan. Nanti otak bolehkan kita mau lagi hamuno. Idza zakat ittasa'a. Kaya kan? Apabila watika sempit, itulah hukumnya menjadi luas. Ataupun itamong dalam kaedah droi al-musyiqqatu tajlibut taisir atau baru. Kesulitan menarik kemudahan. Karena bunuh nak kesulitan, bunuh to kesulitan di dalam sebuah tempatnya sukar untuk dia jaga agar baik terhadap kiblat dan baik terbelakangi kiblat sehingga dibolehkan. Bahkan dah pebut oleh Nabi. Yang pebut oleh Nabi bukan sesuatu kekejiannya. Bahkan pebut oleh Nabi adalah untuk penyata syariat. Bayan jawab berarti menandakan hukumnya boleh. Makanya menyatakan pendapat yang kuat wal mukhtar anna dzalik fil bunyan khilaf aula la makruh. Pendapat yang mukhtar, pendapat yang kuat menyo dalam bangunan yang khilaf aula hukumnya ke makruh. Ya kan? Ipai hang gebi menghadap kiblat dan hang gebi membelakangi kiblat. Yang menyo kita hadap kiblat dan tak belakangi kiblat hukum. Ya kan? Nyo kepegah henok adalah hukumnya khilaf aula bukan makruh. Apabila tidak adalah musyikah pada berpaling, apabila hana musyikah, mamnya terjadi na musyikah, lam yakun zalik makruhan, tidak adalah demikian itu makruh dan tidak khilaf aula. Dia terjadi na kesulitan hana makruh hana khilaf aula, berarti boleh. Nampak? Nyamanan. Sebab dilarang di dalam padang nyo adalah arah kiblat nyo mulia, muazzamah, diagungkan. Maka wajib pelihara di dalam padang. Ya. Dalam bangunan pakan hana gui pelihara le nya rusah. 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 Ma rusah. Kalau ju rusah hoi tamong dalam tujuh boh pada. Rusah natu jauh. Dia menyatakan kalau heno rusah dengan menggantau. Rusak dengan menggantung. Kalau punya dekedi kali dah baca kaedah kau kan dapat pakai. Punya dekedi kaedah bunuh dua buah kaedahnya yang sapat le Imam Ghazali kiba ke Imam Ghazali. Kiba ke Imam Ghazali. Kullu ma tajawwadha haddahu in akasa ila dadihi nyamna. Hai, malam baru boleh dah kun. Tiap barang yang kam melampaui batas nyamna. Maka menerima akal pada lawannya. Al asya idza itasa zakat, al asya idza zakat itasa. Nan so contohnya. Alah. Nyonan. Nyo. Nyamban hai tunggu. Jadi nyalagannya yang kada pebut oleh Nabi la rumah Hafsah. Wa fi ghairil muaddi dan dianya rumah Hafsah itu pada selain tempat yang disediakan. Lakinahu ma'asatir akan tetapinya berserta satir dengan dalil hukum dan artinya dengan keadaannya itu khilaf aula. Sekalipun adalah yang muktamad bahawasanya itu makruh. Jadi ada Nabi qada hajat la rumah Hafsah nyan bahkan tempat yang disediakan. Kayo kan? Akan tetapi nasatir. Dengan dalil hukum artinya dengan khilaf aula. Pamunya dekedi untuk tempat yang sediakan untuk qada hajat yang lain cerita. Kayo kan? Memang tempat nyan walaupun dalam bangunan memang disediakan untuk qada hajat. Nyo nau ke untuk sang. Nau ke. Cuma yang lebih hebat tunggu baik. Walaupun dalam bangunan yang lebih hebat nyo baik terhadap kiblat dan baik membelakangi kiblat yang lebih hebat. Yang kai le. Ai ka
akal. Ah? Punya larangan berarti hanya sebagai adab. Punya dalam pendapat yang kuat berarti kalau mukul khilaf aula. Khilaf aula. Nya takina wala yastaqbilu ko ka hangbi. Nya ko hangbi na giban khilaf aula. Ha khilaf aula kan sama kayak makruh je. Cuma beda mentang berupa hukum je. Punya tegedi makruh ini nahi yang gairu maksus. Ha? Nahi berarti yang gairu jazim dengan nahi yang maksus. Larangan berarti yang gairu jazim, larangan berarti yang hana mesti kita tinggalkan tapi dengan nahi yang maksus. Munya tegedi khilaf aula, nyo hana larangan. Kibancit tak rumpak berarti khilaf aula daripada perintah sunat. Diperintahkan berarti secara sunnah untuk getanya menjauhi daripada menghadap kiblat dan menjauhi daripada membelakangi kiblat. Maka munyo seandainya berarti bunuh getanya. Kayo kan? Tak pubut lagi kan hukum yang khilaf aula. Makanya dalam hadis yang nak larangan hadis tak la tastaqbilul qiblah. Hang lebih menghadap kiblat. Hukum daripada hang lebih menghadap kiblat berarti hukumnya sunnah. Maka hukumnya bila getanya pubut khilaf aula. Mamunya diceritakan nahi secara langsungnya makruh. Tapi oleh para ulama kau tanggung khilaf aula ke bukan. Yang menurut pendapat yang kuat. Tapi munya diceritakan secara lain makruh. Pakan karena nahi yang maksus. La tastaqbilu. Nahi yang maksus tapi halal jazim hukum makruh. Artinya la tastaqbilu jangan engkau hadap. Berarti munya hadap hukum makruh. Tapi nyo menyatakan dan pegang oleh para ulama pendapat yang mukhtar nyo hukumnya bukan makruh tapi khilaf aula. Cuman sebab hana pukun larangan langsung hawilu bimakadati. Angkat betul. Karena hadis seperti yang memang Nabi ni menghadap. Mungkinnya betul ya. Makanya khilafiyah bab pegang makruh dengan khilaf aula. Kaji Allah ala bisawab.